Jadi songon i ma di bona suhut nami. Saonari dipinta hami ma gondang liat-liat. Tung pe di gondang liat-liat on, dipoholi hami hamu bona suhut nami. Asa las ma rohanta disi angka damang. Ale songon i nang damang dainang. Sahali nang taliathon pangoloan huria las di torso hamu, baru masuk hita muse hu partindangonta, disi ma dipoholi hami. Boha angka raja, dos rohanta? Dos roha. Songon i ma di parmusik nami. Gabe amang, gabe. Asa liat panghorasan pargabean. Antong pasahat damang ma gondang liat-liat i. Jadi songon i ma di hamu hasuhuton nami, songon na mambuat tua ni gondangta di partingkian on. Anggiat ma marhite-hite dipungka hami pangula ni huriamu acaranta, laos uduti hamu ma. Alai na siap pangidoan nami angka amang suhut nami. Dung tapungka sahali mamungka ulaon, i ma gondangta, gondang mula-mula. Laos mangaliat nama hamu. Songon i ma pangidoan nami tu hamu bona ni hasuhuton. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu. Oh, olo. I do. Naeng laho ro hami mandapothon pangula ni huriami marhite somba. Asa baen ma amang gondang somba i. hami di bagasan tingki on. Di na marlobi hurang hami bona suhut, marpanganju hamu tu hami, tamiang hamu hami tu Amanta Debata. Asa anggiat marhite na mambuat tua ni ulaon hita di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha dohot angka hahipason. Sai dame na sian Tuhanta ma tongtong na mandongani hita saluhutna. Sidok boti ma hami bona suhut, mauliate ma. Gabe ma jala horas di hamu bona suhut nami. I ma dibaen hamu las ni roha, asa jumpa ma hata ni situatua, asa marendeka ma ebeng-ebeng, ro hamu marsomba tu jolo nami pangula ni huria dohot mardongan hepeng. Asa dohonon ma hata ni situatua, asa dipasae ma pangula, dipasae duhut-duhut. Nunga sahat di hita gondang mula-mula, songon i do i gondang suhut nang di gondang tua ni gondang, sai dao ma di hita mara marsundut-sundut. I ma tutu. Asa dohonon ma hata ni situatua, asa pir ma haraton pining, pir haraton tobu, pir ma di hita tondi madingin, jala jomuk-jomuk ma di hita tondi matogu. Horas. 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 Songon i ma didok natuatua, tinahu mual tio, binahen tu panuhatan. Bahen sitio-tio, laos pasahat tu hasahatan. Di bagasan tingki on. Gabe, Mang, gabe. Didok natuatua, anian pagabe tumandangkon sitadoan. Ingkon ari nami do gabe, bona suhut saluhutna pomparan ni Pabolon dohot si Raja Nabaton, anak boru, bere, ibebere. I ma tutu. Pasu-pasuon ni Amanta Debata. Di bagasan tingki on naeng mangaliat ma hami. Baen, Amang. Dua baris, dua baris. Dua baris hita. Dua baris. Pala tu ina. Masuk. Masuk, ayo. Ayo, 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 ayo. Asa marsiusiukan jo hami angka na martinodohon, angka damang on dohot angka namboru nami. Baen na hombar siamang. Hita ma ro. anggiat ma asi roha ni Tuhan, dipasupasu Tuhanta hita, gabe hita hu joloan ni ari on, dos rohanta di angka pomparan ni ompunta Sipabolon nang pomparan ni Si Raja Parna, suang songon i dohot boru dohot ibeberenta, boti ma sidohonon nami. Ima tutu. Alani, taujungi ma ate. Torus ma. Asa tinaon mual tio, binahenku panuhatan. Baen damang sitiotio, laos i ma hasahatan. Baen damang. Jadi songon i ma ra. Nangkiningan i nunga didok damang on. Tu hita pomparan ni ompunta Toga Sinaga na adong, hudapot hami di Tangga Rube on. Angka raja nami pomparan ni daompung, ro ma hamu asa sada parjongjongon hita. Manang aha pe na laho hatahon ni hulahula i tu hita amang, asa taboto, rap mangantusi hita raja nami pomparan ni daompung. Suhut. Tor jalo ma jolo. I do paidua ni suhut. Paidua ni suhut. Jalo isi. Pasahat ma. Jalo paidua ni suhut. Paidua ni suhut, jalo hamu. Jalo hamu angka pomparan ni ompu Martaban na Uli. Angka raja nami hatopato ma. Sesuai dohot waktu na nidok. Gabe horas. Tu paboa. Non, hami ma jo ompung, songon i ma hata nami asa mangulon jo raja i. Hugora hami pe annon, molo dung dapot partingkian. Mula Sianjur mula tompa. Baen ma gondang mula-mula laho pasahat ma tu gondang somba amang, baen damang. Ulur do hita sude. Situbu ni anak dison, situbu ni boru, pasupasuon ni Amanta Debata. Baen damang, amang gondang meme, baen damang. Ala nang sip. Mangido sangap ompung nami, parbonaan nami Siringo. Bona ni ari nami Sitinjak, bona tulang nami Sitinjak. Tulang nami Simbolon, raja nami, asa ro hamu mamohol hami, mamohol pahompu na umor nami, raja nami, songon i ma pangidoan nami. Ida ompung parbonaan nami Siringo. Bona ni ari nami Sitinjak. Bona tulang nami Sitinjak. Tulang nami Sitinjak, Simbolon. Suang songon i ma hulahula nami na niambangan. Raja nami, hupangido hami, asa ro ma hamu raja nami. I ma pangidoan nami tu hamu angka daompung dohot tulang nami, songon i ma hata nami, mauliate. Marhulahula i. Boru, boru, boru. Iya. Horas, horas. ni boras pir. Mauliate ma raja nami. Nangkining ala sauduran do raja i dohot ompung nami, pamupus di hami marga Sinaga pamoruonmuna on. Alai didok na matua do, tinahu mual tio, binatu panuhatan. Baen damang sitio-tio, laos dapothon ma tu hasahatan. Jadi on pe nami simatua nami. Raja nami, ompung doli, ompung boru. Di naung marsidungdungan holong di na pinupus ni tondimuna on, ndang hadupang ama tulang. Ialap boru ni raja i anggi nami. I ma gok ni roha nami, las ni roha nami na pinupus ni tondim on. Alai mememi do raja nami, na naeng siulahonon nami, anggo hapogoson i, i do nasibmu margellenghon hami. Alai apala di bagasan partingkian on, palias ma na mangholit hami, lumobi tois ndang huula hami. Alai on dope na boi tarsombahon hami maradophon raja i. Alani dohonon nami ma raja nami, asa titip ma na tinopa, aek godang ma sopuna. Molo tung songon on pe tudu-tudu ni parpanganonta na boi husombahon hami tu adopan ni raja i, Amanta Debata ma na manggohi di raja i pinasuna. I ma tutu. Jalang hita. Iya, salam mertua. Salam. Tor rade hita. Tor baen hamu ingkanta. Bapak sama mama. Iya. Molo nga sai ibagi dahat nga boi. Musa rade. Rade jalomu. On ma hujalo hami. Oke. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Marhite ulaonta sadari on dipasu-pasu Debata, marhahipason hita. Gabe, tulang. Di las ni roha nami bona suhut marga Simbolon, hula-hulamuna. Dison dipatupa hami dengke sitio-tio. Asa anggiat tu joloan ni ari, tio saluhutna panelionmuna. Jala las ma rohamu manjalo. Jala dohonon ma songon nidok ni ompunta na parjolo. Sititi sigompang i, golang-golang pangurangurna. Tung songon i pe dengke sitio-tio na pinasahat nami, sai godang ma di hamu saluhutna pinasuna. Emma tutu, raja nami. Songon i ma sahat ni dengke sitio-tio, mauliate ma. Mauliate ma, raja nami. Pinggan na hot. Iya. Dohot dengke simudur-udur. Jadi, di hamu raja ni parhobasna. Dengke sahat, dengke saur, dengke sitio. Asa saur matua rumah tanggam da bere da. Songon i dohot sitio. Asa tio mata ni mual tahuonmu tu ari na mangihut on pasupasu ni Tuhanta. Las roha ni daging nang pamatangmu. Hot ma parrumatanggaonmu tu ari na mangihut on pasupasu ni Tuhan. Dison ro hami tulangmu, na pasahathon dengke, dengke sahat, sahat ma saluhutna sininta ni roham, nunga dapot ho sirongkap ni tondim, asa anggiat ma mamasu-masu Tuhanta, rumah tangga yang berbahagia, rumah tangga na rukun hamu tu ari na mangihut on pasupasu ni Tuhan. Songon hata ni pastor i do ingotonmu da nang da dohot ianakhon nami, ba, anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do alusanku. I ma ingot hamu, jala i do bohal ni pardagingon nang partondion. Dison ro hami tulangmu, asa dapot songon pandok ni na matua, sititi sigompa golang-golang pangarahutna. Molo tung songon on pe sian hami tulangmu, hupasahat hami dengke na motmot, dengke na tio, sahat ma. Iya. Adong do parsolap, parsubang, parsolap asli. I ma sidohonon nami, mauliate ma. Raja ni parhobas nami. Adong do parsolap asli, angka tondongta na di pogu ni alaman on. Iya. Olo, liat hamu jo, cuci tangan i tu pengantin on. Manang akua i baen hamu. Akuana pe so adong dope. Ala naung rade sipanganon siinumon di adopanta ganup marsada-sada. Tama tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i, martangiang ma hita. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung. Mauliate, mauliate ma ale Tuhan, husombahon hami tu adopanmu na badia i. Di saluhutna denggan ni basam, na mangaramoti hami di pardalanan ni ngolunami. Tongtong marhahipason marlas ni roha hami ale Tuhan, lumobi ma di tingki on. Tangkas diboto Ho ale Tuhan Debata. Di tingki on, nunga singkop manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni huriam sian naposom. Antong ale Tuhan Debata Amanami, Pasupasu ma keluarga nasida gabe rumah tangga siboan holong, siboan dame di tongatonga ni masyarakat. Ale Tuhan, laos marudut dope angka ulaon adat habatahonnami. Pasupasu ma pihak paranak suang songon i pihak parboru. Asa tongtong di bagasan holong nang dame na sian Ho i nasida mangulahon angka ulaon on. Antong ale Tuhan, taruli hami sipanganon siinumon. Jumolo huboan hami tu adopanMu, asi ma rohaM, pasupasu ma on ale Tuhan. Anggiat mangkorhon gogo hahipason di hami mangula ulaonnami na hombar tu lomo ni rohaM. Antong jalo ma tangiangnami, husombahon hami tu adopanMu, marhite Kristus Tuhannami. Amen. Sigor ni Ama do Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Udur tu toruan raja ni pamoruonMu, tong ma dohononnami, songon nidok ni natuatua rajanami, asa arirang na marhalto, na niagatan di robean, horas ma hami pamoruonMu, manjalo dengke na pinasahat ni raja i, sai anggiat ma marlipat ganda di raja i na pasahathon. Sidok boti ma hami rajanami. Olo, olo, olo. Jadi mauliate ma, inna roha, sisada hata ma hita. Inna roha songon on ma di hamuna Sinaga. Taringot tu tanda ni ulaon naung dipatupa hamu, songon dengke ulu mulak tu nasida. Mauliate ma, tulang. Iya. Dia, dia. Mauliate ma nang di tongatonga ni parpunguanta. Di inangnami nunga dison, ro do hami donganmu sapunguan. I ma sian Ceu Sinaga Sitoluompu Sisiama, boru, bere, ibebere na tapadipundipun di Kecamatan Pekan Hilir on. Patuduhon las ni rohanta di ari sadari on di na manjalo pasupasu pardongansaripeon borunta dohot helanta. Manang na songon dia pe angkang parjongjongnami sian donganmu sapunguan dengan dison, las ma roha ni kaka. On dope na boi berkesempatan ro pada saat on. Nian torop do hita. Alai tung holan on pe na boi ro di bagasan tingki on, pasahathon anggaran dasar na tasepakati hombar tu anggaran dasar ni punguanta, hita do na manontuhon. Tangiangnami ma i, anggiat borunta on dohot helanta on gabe keluarga na berbahagia, jala anggaran dasar na pinasahat ni arisanta annon manang keunta, tonggi do i antong molo tuhorhon kakak tu gula, alai hansim do i molo tuhorhonmu tu sira. Songon hata pandohan na matua, satiti sihompa golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa sian keunta, Tuhanta ma manggohi pasupasuna di hita saluhutna. Sidok boti ma hami, hata pembuka hupasahat tu ketua Dansos. Songon i ma di hamu saluhutna keluarganami. Molo sisada mangapul pe hubaen hami saluhutna, las ma rohamuna sekarang. Keluarganami. Di bagasan haroronami on, las rohanami. Alai di bagasan las ni rohanami, molo pe tung songon on parjongjongnami sian tongatonga ni hurianta, nga ison hami gabung sude sian pangula ni huria pe, punguan ina, punguan ama, nga ison. Asi ma roha ni Tuhan. Sai Debata ma mamungka rumah tangga ni bere on di bagasan dame marujung sogot di bagasan las ni roha. I ma hatanami jo parjolo na boru da. Mauliate ma. Marsilua hata ni Debata hami. Holan i do hata siluanami. Mauliate. Mauliate ma di Tuhan nang di hita saluhutna. Ala holong ni roha ni Tuhanta, boi hita marlas ni roha di bagasan tingki on. I na manjalo pasupasu parsaripeon anak ni huria i dohot boru ni huria i. Jadi haroronami sian punguan ina eda, ala ro do undanganmi, ro do hami di undanganmi, songon ala dohot do hami marlas ni roha di pamasumasuon ni anakkonta on. Jadi tung songon dia pe annon eda na tarpatupa hami, las ma roham. Holan na patuduhon las ni rohanami do hami. Molo ende pujipujian i, i do na so tarasa ma i da. Molo silehononnami na berupa materi, marlas ni roha ma i da tung na songon dia pe, mauliate ma. Suru Tondimu Tuhan, mian di hami be. Tapuji ma Debatanta, sian nasa rohanta, sai unang marnalemba hita laho tu gareja, las rohanta marsartotongan i. Marhiteanta manjalo pasupasu. Dungo ma ho Tondi, jangkon ma pasupasu i. Pasupasu na uli na sian Tuhan i. Unang be ho tarlalap mamuji Debata. Asa saut martua gok ma las ni roha. Sai pasupasu ma Tuhan suhut na mangulahon on. Rap dohot dongankuta, boru pe sasude, naung loja manghobasi, asa ture sude. Suru Tondimu Tuhan, mian di hami be. Tapuji ma Debatanta, sian nasa rohanta, sai unang marnalemba hita laho tu gareja, las rohanta marsartotongan i. Marhiteanta manjalo pasupasu. Dungo ma ho Tondingku, jangkon ma pasupasu i. Pasupasu na uli na sian Tuhan i. Unang be ho tarlalap mamuji Debata. Asa saut martua gok ma las ni roha. Harus pencobaan menimpamu, semua teratasi karena Yesus nakhodamu. Yesus memberkati rumah tangga berdua, kasih-Nya mengiringmu selalu sepanjang umur hidupmu. Yesus memberkati rumah tangga berdua, kasih-Nya mengiringmu selalu sepanjang umur hidupmu. Betapa indah apabila suami istri dapat berdoa bersama pada Tuhannya dan memohonkan supaya Yesus jadi kepala di dalam rumah tangga untuk selama-lamanya. Yesus memberkati rumah tangga berdua, kasih-Nya mengiringmu selalu sepanjang umur hidupmu. Yesus memberkati rumah tangga berdua, kasih-Nya mengiringmu selalu sepanjang umur hidupmu. Amang gondang na hombar tusi. Na ribu-ribu hamu. Gabe, Amang, gabe.